El emeği göz nuru. Harman tuğlası. Bunun altında 13,5'luk tuğla. Üstüne taş kaplama. İçinde ateş tuğlaları ve hurdacılardan alınma demir aksamdan oluşan el yapımı, ev yapımı bir şömineyle karşınızdayım. Hadi onu biraz yakından tanıyalım. Şöminenin kapısını biz kendimiz tasarladık, kendimiz yaptık. Şöyle tutamaçını yine hurdacıdan aldığımız demir parçalarından yaptık. Son derece basit, ilkel ama muhteşem kullanışlı bir havalandırma sistemi tasarlayıp yaptık. Bu şekilde tam açık, bu şekilde uyku modu. Böyle istediğiniz derecede açarak yanma miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir fan ya da üfleyici elektrikli bir motor olmadan sistem ısındıkça kendi kendine dışarıya sıcak hava üflemeye başlayan bir şömine. Bu şömineyi tasarlarken 3 kademe olarak yapmak istemiştim onu yerden itibaren. Ne demek istiyorum 3 kademe olarak? Şu anda yerde örülü olarak gördüğünüz bu taş bölgeyi normalde yer seviyesinden yüksekte yapmak istiyordum. Bu birinci kademe olacaktı. Burası ikinci kademe olacaktı. Ve şöminenin ana gövdesi üçüncü kademe olacaktı. Fakat bu yerdeki taş örülü yeri yüksek yapsaydım yerden odanın genişliği bayağı bir daralıyordu. O yüzden ondan vazgeçmek zorunda kaldım. Ama o görselliği de mutlaka koymak istediğim için bu şekilde parke seviyesiyle bir yaptım onu. Böyle de çok şık bir görüntü çıktı ortaya. Ateş haznesinin olduğu bu bölümü bu şekilde harman tuğlalarıyla ördük. Bu birinci katmanın, harman tuğlalarıyla ördüğümüz birinci katmanın dışına 13,5'luk tuğlayla çıkarak onun etrafında ikinci bir bölüm oluşturduk. Yani şu bölümle şu bölüm arasında hava boşluğu var. Ve şöminenin her iki yanından hem buradan hem de buradan her iki yandan hava alma deliği bıraktık. En basit fizik prensiplerinden birini kullandık. Isınan hava yükselir. Yani soğuk hava dipte basık olduğu için o deliklerden içeri giriyor. Sistemin içinde ısınıyor ve çıkacak bir yer bulamadığı için de dışarıya resmen üfleme yapıyor. Sıcak hava üflüyor buradan. Bu sistemi yaktıktan yaklaşık 1-1,5-2 saat, maksimum 2 saat sonra üfleme buradan başlıyor. O özel bir parça değildir. Hurdacıdan onu bulduğumuz, gittik onu oraya koyduk. Ocağın ateş haznesinin olduğu bölümü ateş tuğlalarıyla ördük. Dış çeperi 13,5'luk tuğlayla ördükten sonra bölgede buralardan sağdan soldan bulduğum en ince taşları aldım geldim ve onun etrafına böyle görsel güzelliği arttıracak şekilde taşlarla ördüm. Aynı şekilde zemini yine o tür taşlardan yaptım. Burada mesela bunlar da hurdacıdan, şu demir parçalar da hurdacıdan alınmadır. Yani süs gibi duruyor ama asıl amacı onun şuradan yukarıyı, bu taşları burada tutturabilmek için mecburen bir dayanak koymamız gerekiyordu. O dayanağı oraya koyduk. Hem de bir görsellik katsın diye süs yapmış olduk. Şu aşağıda da şöyle bir boşluk bıraktım. Muhteşem bir çekişi var. Gayet güzel ısıtıyor. Birkaç saat içinde dediğim gibi buradan sıcak hava üflüyor. Çok aşırı soğuklarda, eksilerde falan tek başına bütün evi ısıtmaya yetmiyor. Ama 10 dereceler falan olduğu zaman tek başına o da yetiyor. Dün akşam mesela sadece şortla evin içinde gezmek zorunda kaldım. Acayip sıcak oldu. En son bittiğinde şu bölüm gözüme çok sivri gözüküyordu. O yüzden yine minik böyle çakıl taşları topladım. Oraya böyle bir süs yaptım.